أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu miŋ jarata tentu la. Wo koolaa m be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta aniŋ a la dookuuɲoolu muumee. M be APRC diŋolu kontoŋ na, minnu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, bankoo dinkendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Maroŋ ne muruta naŋ ɲiŋ dimaasi luŋo la, ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu, Daalaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. APRC dinkendoolu, atolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la waati wo waati. Banku dinkendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, atolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la waati wo waati. M be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. UDP political party. UDP political party. UDP political party. Ali ɲiŋ loŋ ko Ala Maari Mansa Tallaa le ka mansayaa dii, mansayaa i buka a forcer, Ala Maari Mansa Tallaa le ka mansayaa dii. UDP, ali nanata Gambia bankoo mara la. Ali la ɲaatonkoo miŋ keta Ousainou Darboe ti, a nanata Gambia bankoo mara la. M mayita ɲiŋ fo la ali ye n na kumakaŋolu kono le. Ntolu ŋa a fo ali ye le, n ko ali ye ko, ntolu maŋ ke politicien ti, ntolu maŋ ke wolii ti, ntolu maŋ ke mori ti, ntolu mu Ala la jondiŋ ne ti. Ŋa miŋ fo ali ye ko wo le mu ɲiŋ ti, Gambia bankoo ali nanata a mara la. UDP political party, Gambia bankoo ali nanata a mara la. Ali la patiyo be buruka la Gambia bankoo kaŋ. Ali la patiyo be faa la Gambia bankoo kaŋ, UDP political party. This month, on the 10th, mooroo doo le barata, a ko ali ye ko, ali ɲanta caaloo le bondi la sadaa ti. A ko ali ye ko niŋ ali ye caaloo bondi sadaa ti, ali la ɲaatonkoo Ousainou Darboe, a be mansayaa dendikoo duŋ na le Gambia bankoo kaŋ. UDP jomolu taa fo i ko ali ye ko ali taa caaloo bondi sadaa ti. UDP, ali ali daajikoo faliŋ. Atolu ali maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la, ali maŋ lafi Gambia bankoo la yiriwaa la. Fitinoo rek. Niŋ Ala subhanahu wa ta'ala sonta, Mansoo miŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa, ɲiŋ saŋo 2020 ali be karaŋ na le. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala subhanahu wa ta'ala sonta, Mansoo miŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa. Ali tenteŋ Gambia bankoo ti. Ali ka kaŋ loo, ka ali faŋo tisoolu konkoŋ, ka a fo ko ntolu le mu bankoo lansaaroo ti. Bankoo lansaaroo ka lafi kayiroo la a la bankoo kaŋ, a buka lafi fitinoo la a la bankoo kaŋ. Niŋ ali ye fitinoo bondi Gambia bankoo kaŋ, ali be juru la ali faŋ na le. Billahi, wallahi, tallahi, ali be juru la ali faŋ na. Ali naata koteke ka duwoo muta, ka funtoo sidi duwoo siŋo to, a tiita ka taa. Allahu akbar. Ali ye wo kotoo loŋ ne. UDP, ali be janjaŋ na, ali be yemaŋ na, ali be hudaayi la Gambia bankoo kaŋ, atolu UDP diŋ kuruŋolu. Atolu moo kuruŋolu be UDP. Kendoolu be ali kono le de, m be ali kuruŋolu le la, atolu kuruŋolu, moo kuruŋolu m be atolu le la. Ali be hudaayi la, ali be Gambia bankoo bula la. Ali a safee. Ali ye wo funtoo miŋ sidi duwoo siŋo to, a tiita a be taa la. Mooroo miŋ ye wo fo ali ye, a mooroo maŋ lafi ali la, a maŋ lafi ali la kayiroo la. Ali be janjaŋ na le, ali be taa la. Ali be hudaayi la Gambia bankoo kaŋ, ali la patii be faa la Gambia bankoo kaŋ dak. Niŋ Ala subhanahu wa ta'ala sonta. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye nuŋ komanto, 2017, n ko ali ye ko, Ousainou Darboe a be ali nimisandi la. Ousainou Darboe a be ali dundi la mantooroo kono. Ousainou Darboe be bankoo bula la le. Jammeh la naa, niŋ a maŋ Ousainou tara kasoo kono, a maŋ a tara kaburu dinkoo kono, Gambia bankoo a be a bula la. UDP political party, ɲiŋ kumakaŋo ali a safee. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, a la naa Gambia bankoo kaŋ, Ousainou Darboe niŋ a maŋ a tara kaburu dinkoo kono, a be a tara kasoo kono. Niŋ a maŋ a tara kasoo kono, a be bankoo bula la Babil Mansa ye. Wo te baayi la muk niŋ Ala subhanahu wa ta'ala sonda. Babil Mansa a la naa waatoo siita. A be duŋ na naŋ Gambia bankoo kaŋ. I ye a loŋ hadamadiŋo, moo miŋ maŋ faham, miŋ maŋ londoo soto, miŋ maŋ sila Ala la, wo buka tooɲaa je noo. Jaahiloo, a buka tooɲaa je noo. Niŋ i ko moo ye jaahiloo, a ko i ye a neŋ ne. Wallahi, m buka ali neŋ. UDP, ali be karaŋ na Gambia bankoo kaŋ. Ali maŋ ke kayira party ti. UDP diŋolu le ka loo i ka i siisoo konkoŋ, i ko itolu mu lonnaalu le ti ka a fo ko party kaari niŋ i faata i bi taa jahannaba le. Party kaari la ɲaatonkoo niŋ a faata a bi taa jahannaba. Wo ka fo UDP le kono. I ka a miira itolu jahannaba la caaboo be itolu le bulu, arijana la caaboo be itolu le bulu. Ala Maarii Mansa Tallaa be dooyaa la ali kaŋ Gambia bankoo kaŋ, wo te baayi la. Ala Maarii Mansa Tallaa a be dooyaa la ali kaŋ. UDP political party, ali be faa la Gambia bankoo kaŋ ne dak, ali be janjaŋ na. Ali ye wo funtoo meŋ siti duwoo siŋo to a tiita, a be taa la ali hawaa kono, a be tii la waati wo waati. Ali faŋolu be karaŋ na. Ali faŋolu be a sutu la ali faŋ kono. Ali la patiyo be janjaŋ na. Ali la moolu be hudayi la. Kuruŋolu be finti la Gambia bankoo kaŋ. I ye a loŋ kabiriŋ Babil Mansa ko, everybody must go back to pool. Jamaa le wudayita i taata. Miŋ be wudayi la, a la naa wo le be siyaa la. Miŋ wudayita 2016. Moo miŋ be bankoo bula la, wo le be siyaa la, minnu ye bankoo bula 2016. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Adama Barrow, i se miniŋ miniŋ ye tafara tafara, i te bankoo samba noo la. I se miniŋ ye tafara tafara, 2021 election maŋ taa conduct la Gambia bankoo kaŋ. Bankoo ali be a seeni la le. Ali ye a taa niŋ faniyaa le la, ali be a muna niŋ tooɲaa le la. Ala la waatoo le siita. Ali leeta le puru ka Babil Mansa boloo seyi. Wo it's too late. Ali loota jaŋ. Ali be kumoo siifaa bee fo la gaara ware. Ali ye commission of inquiry, ali ye a londi faniyaa kaŋ, ali ko puru ali ye Babil Mansa toonondi. Wo taata zero. Aniŋ faniyaa doo fanaŋ fele, jaahiloolu, i be faariŋ jee tep, TRRC, i be faniyaa fo la Gambia diŋolu ye. I maŋ tara tooɲaa fo kaŋ Gambia diŋolu ye. I ko itolu naata ka puru Gambia diŋolu le ke kiliŋolu ti. I be loo la i be faniyaa fo la, Gambia diŋolu bee be a moyi la, moolu be finti la i be tooɲaalu fo la. Kayi, atolu te Babil Mansa nondi noo la. Wallahi, billahi, tallahi, atolu te Babil Mansa nondi noo la. Adama Barrow, ite le ye a fo de. I ko feŋ wo feŋ be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ kulloo kono, bankee to, ite ye a bee le kalamuta. TRRC be miŋ na, ite Adama Barrow ye a kalamuta le. Feŋ maŋ i kumpa. Luŋ be naa la i se nimisa Gambia bankoo kaŋ. M mayita ɲiŋ fo la i ye ko le ko, ite le be ke la mansakee foloo ti duniyaa kono miŋ niŋ dooyaa niŋ maloo be jii la. Mansakee miŋ ye a loŋ ko a naata mansayaa la, a maŋ député faŋo soto député buŋ kono. Wo be ke la ite Adama Barrow la. Miŋ loota ka i sembentiyandi faniyaa kaŋ, i se nimisa. Muŋ ne ye a tinna i ye i daa dundi Gambia la politikoo kono? Gambia bankoo, bankundiŋ duniyaa bee kono. Gambia banku baa duniyaa fanaŋ kono. Hakkilimaalu ka diyaamu wolu le ye. Mandinkoolu ko boroo niŋ a maŋ duu koma tuulaa buka loŋ. Aniŋ ŋa taa de. Babil Mansa a fele a be duŋ kaŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ. A diyaata Gambia diŋ wo Gambia diŋ ye. A kuyaata Gambia diŋ wo Gambia diŋ ye. Babil Mansa be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. A be Gambiya bankoo mara la komiŋ a ye a mara nuŋ ɲaameŋ, a la ɲiŋ maraloo be tambi la komiŋ a ye a mara nuŋ ɲaameŋ koomantoo. Duniyaa be soŋ na a ma, bankoo be soŋ na a ma. His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya A.J.J. Jammeh Babil Mansa, a be muru naŋ, a be bankoo mara la niŋ Ala subhanahu wa ta'ala sonta, Mansa Kallankee, duniyaa neemoo maariyo aniŋ laakira neemoo maariyo. Halifa Sallah, i niŋ i ɲoŋolu, ali i deyi. Ali i deyi, ali tooɲaa fo Gambiya diŋolu ye. Janniŋ atolu ka ɲiŋ loŋ, moolu ye ɲiŋ loŋ, a meeta. Hayi, Babil Mansa be muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ ne. N meeta a fo la ali ye, n ko ali ye ko a be muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ ne. Halifa Sallah, atolu le ye bankoo tiɲaa, bii ali be finti la, ali be kumoolu fo la. Hayi, atolu le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ali te Adama Barrow dammaa blame noo la. Atolu lom. Atolu political party sevenolu bee. Niŋ i ye a je bankoo dunta ɲiŋ kasaaroo kono, bankoo be ɲiŋ tooroo kono, ali bee lom tuu. Ali mumee loŋ. Atolu political party sevenolu bee lata ɲoo kaŋ. Atolu le ye Gambia dundi ɲiŋ mantooroo kono. Atolu le ye Gambia bankoo dundi ɲiŋ mantooroo kono. Ali be karaŋ na. Ɲinaŋ saŋo ali be karaŋ na, muŋ ne ye a tinna ali ye faniyaa fo Gambia diŋolu ye? Ali be karaŋ na, muŋ ne ye a tinna ali ye ɲiŋ tilimbaliyaa laa Gambia diŋolu kaŋ? Ite Halifa Sallah, a fo Gambia diŋolu ye, kabiriŋ atolu dunta State House, President Jammeh la planoo, a lafita Gambia ke la miŋ ti, ali ɲaa ye a je le, ali a fo Gambia diŋolu ye, muhamal be nuŋ President Jammeh la. A lafita Gambia ke la ɲaameŋ. Muŋ ne ye a tinna ali te wo fo la Gambia diŋolu ye? Halifa Sallah, a fo Gambia diŋolu ye, atolu ye electionoo win ɲaadii le? N kalita Ala Maarii Mansa Tallaa la, Mansoo miŋ ye n daa. Duniyaa be karaŋ na atolu le la. Atolu political party sevenolu. Duniyaa be karaŋ na atolu le la puru ka electionoo manipulate, ka faniyaa dundi electionoo kono. Duniyaa be karaŋ na atolu le la, sako West African countries, i be karaŋ na atolu le la. Kuu ka ali waliŋ naŋ. Ali si nimisa, ali be tara dooyaa niŋ maloo le kono. Hey, n ko ali ye ko atolu doolu bi jee, ali be sadaa daŋ na Gambia bankoo kaŋ, ali be coalitionoo kono, ali be sadaa daŋ na Gambia bankoo kaŋ, a te baayi la muk. Ɲiŋ hakoo Ala te a tu la ali bala. Ɲiŋ hakoo Ala Maarii Mansa te a tu la ali bala, fo a si a bondi ali bala. Atolu le ye Gambia dundi ɲiŋ tooroo kono. Gambia be ɲiŋ marali jawoo miŋ kono, atolu le ye a saabu. Ka faniyaa fo Gambia diŋolu ye, ali kana tooɲaa fo la Gambia diŋolu ye. Ka bankoo taa niŋ faniyaa la. Insha Allahu Rabbi, Ala Maarii Mansa Tallaa be ɲiŋ bo la ali bala. Atolu bee maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la. Gambia la munu komoo, ali lafita wo le la. Atolu maŋ laa ali faŋ na, ali maŋ laa ali la karanfeŋo la. Atolu le ka loo, ali ka a fo ko, niŋ nasaaraalu nteŋ, moolu te taa noo ɲaato. Jaahiloo doroŋ ne ka ɲiŋ kumakaŋo fo a daa la. Niŋ tubaaboolu teŋ, ntolu te taa noo. Niŋ Ala ye moolu jusoo bondi, kumoo doo bi jee, n ka lafi ka a fo, niŋ ŋa a fo n si tiɲaaroo ke, bari atolu, wallahi, bari ali ŋa taa. Ala be ɲiŋ bo la ali bala le, wo te baayi la muk. Hey, Ala le ye n daa, Ala Maarii Mansa Tallaa le ye n bee daa. Ali ŋa yaakaari Ala subhanahu wa taala la. Hey, ɲiŋ Yahuudoolu, ali ŋa n kuwolu dii i la. Ala Maarii Mansa Tallaa ko, ɲiŋ Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu, ali kana soŋ i la. Atolu ko hani, atolu ko niŋ Nasaaraalu nteŋ, atolu te ali la kuwolu ke noo la. Bari ali ŋa taa, ali be karaŋ na le. Wo te baayi la muk, ali te karaŋ, wo te baayi la muk, ali te kana la ɲina muk. Niŋ Ala subhanahu wa taala sonta. TRRC. Modu Lamin Siise, niŋ ali ka malu, niŋ a ye a tara atolu ka malu, atolu silata Ala subhanahu wa taala la, ali TRRC, ali a janjaŋ. TRRC maloo niŋ tooɲaa le, loota niŋ faniyaa le la. TRRC ka loo ka faniyaa baa fo Gambia diŋolu ye ka a fo ko President Jammeh la jaaraloo maŋ ke tooɲaa ti. Ali ko moolu faata le. Ali ye moo doo too mention, ali ko wo fanaŋ faata le, Fat Fadera. A fele a fintita a ye tooɲaa fo Gambia diŋolu, a ka ate baluuriŋ ne. TRRC naata le ka malu. Ali la wuluuɲaa seneyaata. Ali ɲanta TRRC stop la le, ali ye i dee tuk. Ɲiŋ mu maloo le ti. Keebaa kotoolu, atolu keebaa baalu, ka sii ka faniyaa fo Gambia diŋolu ye. Ka sii televisionolu to ka faniyaa fo Gambia diŋolu ye miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ali ko puru ka Babili mansatoo noo wuli. Hayi, atolu te Babili mansatoo noo wuli noo la. Ala Maarii Mansa Tallaa ye ɲiŋ fo Kuraanoo kono le. Baataroo nana buka Kuraanoo moyi. Jaahiloo nana buka Kuraanoo moyi. Naafikoo buka Kuraanoo moyi. Ala Maarii Mansa Tallaa ka miŋ fo wo lemu ɲiŋ ti. A ko i be a je la duniyaa, luŋ be naa la duniyaa, kiilaa mantoolu. Ɲiŋ bee be soto la kiilaa la mantoolu le kono. Kiilaa mantoolu, wolu le be arijana loomendi la. Kiilaa mantoolu, wolu le be siyaa la jahannaba dimbaa kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam mantoolu, wolu le be arijana loomendi la. Muŋ ne ye wo saabu? Kiilaa mantoolu, i ka wolu le je. I ɲaa ka tara tooɲaa kaŋ, ka tooɲaa fayi ka faniyaa taa. Atolu ko ali laata ko Ala Maarii Mansa Tallaa le n daa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam fanaŋ mu Ala annabiyomoo ti. A ye i yaamari a ko kuu wo kuu niŋ m be a la, ŋa a niŋ tooɲaa samba. TRRC, atolu imaamoolu miŋ bee be siiriŋ TRRC, ali maŋ ke Ala ɲaasilanna moolu ti. Jaahiliyaa le be fariŋ ali siitoolu kono aniŋ konnanteeyaa. Moo wo moo ye a loŋ ko konnanteeyaa be i siitoo kono, a maŋ ke misilima hakaŋ ti. Jaahiliyaa be moo wo moo siitoo kono, a maŋ ke misilima hakaŋ ti. Moo ka sii TRRC ka faniyaa baa fo TRRC, ali bee tuloo be a la, ali maŋ tooɲaa fo a ye. Saayiŋ atolu TRRC, ali ka miŋ fo, Fatu Fadera, ali ko wo faata, ali ko a maŋ faa. Saayiŋ atolu TRRC, atolu le be faniyaa fo Gambia diŋolu ye baŋ? Fo muŋ ne be keriŋ? Ntolu bee ŋa Fatu Fadera la diyaamu kaŋo moyi le. Hey, atolu maŋ ke wo diŋolu ti minnu si Babili mansatoo noo noo. Ali maŋ laa ali faŋolu la, ali maŋ laa ali la karanfeŋolu la. Hey, ali mu moofiŋolu le ti. Ali mu moofiŋolu le ti, ali maŋ ke tubaaboolu ti. Ali ka miŋ fo teŋ, moofiŋolu la jaraloo, ali lafita ka wo le doyandi duniyaa kono, ali te wo ke noo la. Docteur Mbow a ye miŋ fo, Ala Maarii Mansa Tallaa ko saasaa wo saasaa naata duniyaa kono, kuraŋ wo kuraŋ, jaralaŋo be a la le. Esa Faal maŋ ke misilime ti. Kabiriŋ luŋ miŋ na Esa Faal loota, a ko Imam Fati ye ko diinoolu bee kaaɲanta le. Wo luŋo lemu Esa Faal kaafiriyaata. Niŋ a maŋ muruŋ ka a fo ko, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wo luŋo lemu Esa Faal kaafiriyaata, luŋ miŋ na a ka a fo Imam Fati ye ko diinoolu bee kaaɲanta le. Hey, saasaa doolu bi jee tubaaboo buka a jara noo. Moofiŋolu le ka a jara. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala subhanahu wa ta'ala la. 2015. 2015. N be taama siloo kaŋ. Fondinkewo maŋ kendeyaa, konodimoo le ye a maa. Ŋa a tara siloo kaŋ. I ye a samba lopitaanoo to, i ko i maŋ saasaa je a kono, saasaa je a bala. Fondinkewo, i ko i maŋ saasaa je a bala. I ye a samba lopitaanoo to, i ye kuwolu bee try le, i ko i maŋ saasaa je a bala. Wo luŋo lemu, luŋ miŋ na n futata wo fondinkee ma. Wo luŋo lemu luŋ foloo ti n ɲaa ye a je, wo luŋo fanaŋ keta luŋ labaŋo ti n ɲaa ye a je, wo suutoo ŋa a tara laariŋ a be kumboo la. Moolu be siiriŋ a kunto, a be kumboo kaŋ. I ko muŋ ne mu, i ko a konoo le ka a dimi. I ye kuwo bee try le, i ye a samba lopitaanoo to puru ka a jaara, i maŋ a jaara noo. Ala Maarii Mansa Tallaa ye kuloolu miŋ fo Kuraanoo kono, ŋa aaya kiliŋ ne bondi jee. Ŋa a tupi a ye jiyo kono, n ko a ye miŋ, a ye miŋ, a ye a bee fo noo. Feŋ wo feŋ be a kono, a ye a bee fo noo. Wo luŋo le a loota a ko n ɲe ko, nte ŋa ite le kanu ka tambi n baa niŋ n faa faŋo ti, niŋ tenteŋ n be faa la, n ko a ye tenteŋ, n ko a ye Ala subhanahu wa taala loŋ. Muŋ ne ye a tinna tubaaboolu maŋ a jaara noo lopitaanoo kono? Muŋ ne ye a tinna i maŋ a jaara noo lopitaanoo kono? Hey, ali baa tara ye a faasaa bula, ali tooɲaa faasaa. Doo fanaŋ keta, m be tubaabuduu bankoo kaŋ. Moo boyita, miŋ ye a loŋ ko a kontaanita le, kontaanoo selita a la. Naata fo a kontaanita baake baake. Ɲiŋ jinne firitoolu miŋ be a bala, i ka a boyindi le. Tubaaboolu naata niŋ i la ambulansoolu, i loota a kunto. I ye jiyo loo, i ko taala, a maŋ wuli. I taata i ye muta naŋ koteke. I be looriŋ, i be looriŋ, i be n jiibee la, n ko i ye ko ali loo, ali n batu. I maŋ soŋ, n ko i ye ali loo. I loota i ye n jiibee, ŋa buloo laa a kuŋo to, ŋa a moso, a wulita, a loota. A kumboota. N ko a ye muŋ ne keta i la? A ko i ko m maŋ ali teele le. A taata i laa buŋ kono. I ye n ɲininkaa a ye wuluu ɲaadii, n ko i ye Ala Maarii Mansa Tallaa ye londoo miŋ dii n na, ŋa a wulundi wo le la. Hey, moo fiŋolu, ali kana jutuŋ feŋolu la. Hey, ɲiŋ Kuraanoo kono, londoo be faaraa kono le tep. Moo kuŋo si a dimi ɲaa wo ɲaa, niŋ i benta Ala la moo kendoo fee, niŋ a ye kuŋo moso, a be kendeyaa la le. I konoo si i dimi ɲaa wo ɲaa, feŋ wo feŋ be i konoo kono. Hey, Ala Maarii Mansa Tallaa ye Kuraanoo jii le puru ŋa n faŋ nafaa a la, ŋa n faŋ jaara a la, ŋa n faŋ tanka a la. Tankaraŋolu be Kuraanoo kono. Baataroolu te soŋ na ɲiŋ kumakaŋo la. Ɲiŋ moo siifaalu le ka loo, i ka a fo ko niŋ nasaaraalu teŋ, ntolu te taa noo la. I ka wo moyi jaahiloo doroŋ ne la. Hey, Baabili Mansa Ala le ye a so, a ye jaararoo ke le. Niŋ ali maŋ a tentu noo, ali i dayi. Moolu miŋ bee ka loo ka taa faniyaa faasaa TRRC, i maŋ ke Ala ɲaasilanna moolu ti. I ye kuruyaa ke Gambiya bankoo kaŋ, i ye luwaa le tiɲaa, i niŋ Baabili Mansa selita ɲoo kaŋ, wo le ye a tinna bii i ka taa sii, i ko ka Baabili Mansa le kajafi. I ko ka faniyaa laa Baabili Mansa le kaŋ. Hey, alitolu te Baabili Mansa noondi noo la. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n kalite Ala Maarii Mansa Tallaa la. Alitolu te Baabili Mansa noondi noo la. Hey, moo fiŋo, ali kana jutuŋ feŋolu la. Bilal ibn Rabahi, a naata be siiriŋ, a ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, a ko a ye Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye siibota ŋa i je arijanoo kono. Siibota ŋa i je i ye arijana bundaa yele. Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam ko a ye ko, ŋa arijana bundaa yele, ite le foloo ye n saabaŋ arijanoo kono. Moo fiŋo le moo foloo ti miŋ wulita ka Ala Maarii, ka moolu kumandi Ala subhanahu wa taala kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ntolu moo fiŋolu be jutuŋ na feŋolu la? Hey, moo fiŋo. Feŋo naani feŋ feŋ jakasita, feŋolu ka finti. Ali kana jutuŋ feŋolu la. Ɲiŋ moolu miŋ ka feŋolu kumandi PhD holders. Faniyaa, i ye wo le karaŋ, i maŋ tooɲaa karaŋ. Wolu le be siiriŋ bii i be too faniyaa fo kaŋ Gambiya diŋolu ye. TRRC, ali be karaŋ na. Atolu imaamoolu miŋ bee be siiriŋ TRRC, ali maŋ ke Ala ɲaasilanna moolu ti. A ka minnu kumandi ka naa i ka faniyaa fo Gambiya diŋolu ye. Lamin Gano maŋ tooɲaa fo Gambiya diŋolu ye. A miŋ fo TRRC tooɲaa ti jee. Moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ sila Ala la, i maŋ Ala tentu, wo te a ɲoŋ hadamadiŋo tentu noo la. Lamin Gano ka loo ka a fo ko Jammeh la Oustaz ka moolu jaara TV la. Ka high blood, wo ye moolu fail. Alhaji Musa Mane, atolu be siiriŋ TRRC, i si a fo ali ka loo ka n na ɲaatonkoo neŋ, ali fanaŋ ka ali kuwo le sembentiyandi. Niŋ Essa Faal be loo la a be a la kulubaliyaa la, ali fanaŋ ka ali kuwo le sembentiyandi. Luŋ be naa la ali be nimisa la le. Atolu, ali be nimisa la le. Essa Faal ka tara faniyaa la wo dulaa to. A be bula la moolu la alifaalu la, ali fanaŋ ka loo ka a sembentiyandi. Fo niŋ ali be moo ɲininkaa la, atolu kana soorolaalu. Ali fanaŋ si wo kuwo muta ka a jambandi. Ali ka bula wo maarii nooma ka a fo a ye ko a fo teŋ, haa, a fo teŋ, teŋ noŋ, teŋ noŋ, teŋ noŋ. Haa, a be wuliyaa la, a fo a be wuliyaa la. Haa, miŋ keta wuliyaa loŋ. Bari ali ŋa taa, ali luŋolu be luŋolu kono le. Ɲiŋ Lamin Gano, billahi, wallahi, tallahi, n kalite Ala la. Kabiriŋ Essa Faal ɲolu patee la wo kuriyaa kuwo la, ka taa Ba Tambadou aniŋ soojari kuruŋolu, joroŋolu bondi naŋ Holland banko ka naa boyi Gambia banko kaŋ. Ate Lamin Gano a ye moo call miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ dookuwo la. A la Five Star, i ka a fo a ye Momodou Barry. Ɲiŋ Momodou Barry, a ye muŋ ne fo wo ye, a ko wo ye ko, ɲiŋ moolu ye a loŋ ɲaadii le ko ɲinnu pareeta coup d'État la. Fo ite le ye a fo wo ye, puru i ye leader ɲiŋ leak out. Ntolu niŋ wo le maŋ diyaamu fereŋ. Wo faniyaa le wo fanaŋ sii naŋ APRC. Ala Maarii Mansa Tallaa tenkereŋ. Ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko APRC political party, wo moo baa maŋ wuluu Gambia meŋ si APRC janjaŋ noo. Hey, ali fata ɲiŋ kewo la. Kayiroo le be APRC. Waliyoolu le duwaata APRC ye. Moo kendoolu le duwaata APRC ye. Ɲiŋ TRRC, i naata niŋ fanniyaa le la, tooɲaa le be i bondi la. Tooɲaa le be i bondi la. Babil Mansa, a fele a ka naa naŋ. Babil Mansa, a fele a ka naa naŋ. A be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. Bankoo dinkuruŋolu be bankoo bula la, i bi taa la. Wolu be ke la i taatoo ti. Moo doolu bota naŋ diaspora, i naata sii Gambia bankoo kaŋ, i be nimisa la, muŋ ne ye a tinna i bota naŋ Europe, i bota naŋ tubaabuduu, i naata sii Gambia bankoo kaŋ, ka naa faniyaa faasaa. Lamin Ceesay, itelu be nimisa la, i be siiriŋ wo dulaa to. I be daameŋ to, i maŋ muruŋ ite Ala subhanahu wa taala ka i Ala daani. Ite be saayaa niŋ baluwo le teema. Ite ye miŋ baluu, i te a ɲoŋ baluu noo la koteke. Atolu keebaa baalu, ali ka tara siiriŋ wo dulaa to. Ali niŋ ali mamariŋolu ka faniyaa faasaa Gambia bankoo kaŋ. Ala Maarii Mansa Alla ye miŋ fo, wo le siita. Kiilaa mantoolu. Ntolu kiilaa mantoolu le be arijana loomendi la. Ntolu kiilaa mantoolu. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a wulita a ye kuwo bee ke. A ko atolu mantoolu, a fele ali a domo, ali ka ali baŋ, ali ka ali taa ke la. Ka faniyaa faasaa. Wallahi, ali be ɲiŋ faniyaa faasaa kaŋ. Niŋ atolu faata ɲiŋ kono, ali ka ɲiŋ faniyaa miŋ bee laa Babil Mansa kaŋ, Babil Mansa maŋ yamfa atolu ma. Niŋ atolu dunta arijanoo kono, i ko moo buka a fo ko kaari bi taa arijana, kaari bi taa jahannaba. Arijana le caabita ntolu bulu, jahannaba le caabita ntolu bulu. Atolu ka faniyaa miŋ bee laa Babil Mansa kaŋ, niŋ Babil Mansa maŋ yamfa atolu ma, atolu faata wo kono, atolu dunta arijana, Firawuna, a be duŋ na arijana. Atolu miŋ ka taa sii TRRC ka faniyaa baa laa Babil Mansa kaŋ, Babil Mansa maŋ yamfa atolu ma, ali maŋ tuuboo seyi Babil Mansa ma, atolu faata wo kono, atolu dunta arijana. Wallahi, Firawuna fanaŋ be duŋ na arijana. Jaahiloolu si loo i ye a fo ko ɲiŋ ka miŋ fo ko a ye a loŋ baŋ? N ka miŋ fo ŋa a loŋ ne. Ala Maarii Mansa Tallaa ko, ate niŋ moolu teema si balafaa, bari moo fuloolu teema si kiitiyo te i teema. Ka faniyaa faasaa. Ala Maarii Mansa Tallaa ko, diinoolu, Islaamu diini hakka. Atolu TRRC ali ko, diinoolu bee kaaɲanta le. Atolu ko, moo maŋ ɲaŋ na ka moo forcer puru i ye sali, moo maŋ wo semboo soto. Ali ye Ala Maarii Mansa Tallaa le faniyandi, wo le ye a tinna n ka a fo ali ye ko atolu, ali maŋ Babil Mansa dammaa tooɲee de. Ali ye Ala Maarii Mansa Tallaa kumakaŋo faniyandi, niŋ ali maŋ muruŋ ali ye tuuboo seyindi, niŋ atolu dunta arijana, Firawuna be duŋ na arijana. Gambia diŋo, m be a fo la ali muumee ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. APRC nkoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu. Fanoo keta jaŋ, ntolu ɲimmaa wulita kara kono, m be Ala daani miŋ be suutoo kono fo fanoo ke, ali ɲimmaa si wuli kara kono, samantaŋ kontoo lem. Minisitiri peresidaŋ kendoo Yaya, i je jaŋ Babili Mansa, a be siiriŋ Guinée Équatoriale. A la musoo, a la diŋolu, aniŋ délégation meŋ, aniŋ taata jaati kene bee be kontoŋ na. Ka naa bula Gambia miŋ ɲaatonkoolu kontoŋ na, Papa Karton Boy Jatta, Rambo Jatta, Yaba Koli, Amulu Ɲaasi, Dudu Ja, ka taa bula n kotoma Bakso Jayte, aniŋ n na executive-olu, kansiloolu, chairman-olu, député-olu, a musu kunda, kee kunda, ka taa bula n kotoma Alhaji Bajo ko Dukure Pamadu Suso. APRC nkoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu, ali ŋa wuli, ali ŋa wuli, ali ŋa ɲiŋ ID kaatoo ɲini. Ali ŋa wuli, ali ŋa ɲiŋ ID kaatoo ɲini, ID kaatoo a kummaayaata le, m baadiŋolu. ID kaatoo a kummaayaata le, ID kaatoo n si a fo noo, ate le ka i la Gambia diŋ yita, diŋyaa yita i la. Because niŋ i ko election be naa la, i be voters card dii la, ID kaatoo niŋ a be i bulu, i be taa i be a laandi la tabuloo kaŋ, hani ɲoo soosoo maŋ tara jee. M baadiŋolu, ali ŋa i ɲini. Ali ŋa i ɲini, ali ŋa try ŋa ID kaatoolu bondi. Ali ŋa try ŋa ID kaatoolu bondi. Ŋa a loŋ ka fo ali niŋ a be ɲoo la, bari wo te a tinna ntolu fanaŋ be n dee la fo waati doolu niŋ n kumata. Somondaa somondaa niŋ Ala ye fanoo ke ɲiŋ maa wulita, niŋ n be kontoŋ na fo ŋa wo janjaŋ n na groupoolu kono taariŋ. Inshallahu niŋ Ala sonta. N baadiŋolu, ali si haketu n ye, alhamdulillahi rabbil alamina. Ɲaatonka kendoo le be n bulu. Wallahi ɲaatonka kendoo le be n bulu. Pa Bakar Tomboŋ Jaata, a ye moo moo tombo, a ye moo moo tombo, ali si a loŋ ka fo Pa Bakar Tomboŋ Jaata, ate le mu Président Jammeh ti. Pa Bakar Tomboŋ Jaata, ate le mu Président Jammeh ti. Président Jammeh, a ye ate le loŋ, a laata a la ka fo a be APRC la partoo samba la le. Wo le ye a tinna a ye a la partoo kafu a la. Hey, n baadiŋolu, kalifandiroo a koleyaata le de. Kalifandiroo a koleyaata le. Wallahi, ɲaatonka kendoo le be n bulu. Ɲaatonka kendoo le be n bulu. Ali ŋa a muta. Ali ŋa a muta n bulu fuloo to. Moo doolu be jee, i si taa, i si i la kodoo kalifa a ma, a si a ke feŋ ti. Wallahi, a si a domo. Moo doolu be jee, i si i la dimbaayaa, niŋ i be taama la doo la, i si i la dimbaayaa kalifa a ma, a be taama la jee doroŋ. Moo doolu be jee, niŋ i ye i la partoo kalifa a la, ka sila Ala niŋ kiilaa la. Wallahi billahi, ka kalifoo ɲiŋ ka timmandi. Wo le mu Pa Bakar Tomboŋ Jaata ti. A ka sila Ala niŋ kiilaa la, Ala ye a fo ɲaameŋ ne, ka fo hadamadiŋo niŋ a ye feŋ kalifa a la, a muta nte Ala ye. Wallahi, wo le mu Pa Bakar Tomboŋ Jaata ti. N be a kontoŋ na, n be a tentu la, n be a jayi la. Allahu akbar. Wallahi, Pa Bakar, abaraka, abaraka, abaraka Pa Bakar Tomboŋ Jaata. Allahu akbar. Koni muminoo fele. Koni muminoo fele. Koni muminoo fele. Meŋ ka a ke Ala ye, ka a tu Ala ye. Meŋ ka sila Ala la, meŋ ka a tu Ala ye. A ka sila Ala la, a ka sila hadamadiŋolu la hakkoo la, wo le mu Pa Bakar Tomboŋ Jaata. Alhamdulillahi. Ka taa ko i naa fo kaatu Afrika bankoolu ka naa bula Europe, UK, America. Ali naa baadiŋo le Mamadou Badiane to kasuma dankoto di. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N baadiŋ APRC-nkoolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu, n muruta ali kaŋ ka ali kontoŋ, ka ali kontoŋ ka ɲoo kono diyaa. Miŋ mu APRC la kafoo ti, miŋ mu APRC la partoo ti. N baadiŋolu, ali si haketu n ye. Ali bee ye a je silaŋ de. N ko, n bee ye a je elekisiyoŋo ke la dulaa meŋ to, hadamadiŋo bee ye a ɲaa fayi a kaŋ, ali bee ye a je telebisiyoŋo kono taariŋ. Est-ce que ɲiŋ a keta Gambia baŋ? Ɲiŋ keta Gambia baŋ? Ɲiŋ keta Gambia baŋ? N baadiŋolu, ŋa ali ɲininkaa. Ɲiŋ maŋ ke Gambia. Gambia, elekisiyoŋo keta de, suɲaaroo keta, suɲaaroo keta, tappaloo keta elekisiyoŋo to. A munta ko n baadiŋolu, niŋ elekisiyoŋo niŋ tappaloo keta, ali be muŋ ke la? Ali ŋa be muŋ ke la, n baadiŋolu? Ɲiŋ Alieu Mamadou Njie, ɲiŋ munaafixoo, ɲiŋ seetaanoo, ɲiŋ moo jawoo, ɲiŋ Gambia la ɲiŋ konnoŋ Alieu Mamadou Njie, ka taa bula Macky Sall la. Ali n bee ye a je silaŋ. Guinée, muŋ keta Guinée? Guinée, muŋ keta Guinée? Haa? Muŋ keta Guinée? Guinée fo moo maŋ faa jee. Aduŋ Guinée naafikolu be duuma le, naafikolu maa be duuma le, i ye a je. Ɲiŋ Macky Sall, kuu wo kuu a daa be a kono. Kuu wo kuu a daa be a kono, naafigiyaa la, kuu wo kuu a daa be a kono. Wallahi Macky Sall, wallahi billahi, Ala, n baadiŋolu. Ali si a miira fo Ala te feŋ ke la Macky Sall la baŋ? Ali ŋa a bula doroŋ. Wallahi. Hey, kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a bota duniyaa kono, a naata ka silaamiyaa le bangandi duniyaa kono. Allah subhanahu wa taala ye ate le kanu ka tambi duniyaa feŋ feŋ na. Niŋ a ko meŋ Allah subhanahu wa taala ke la. Kaafiroolu naata, i ye kiilaa, i ye a batandi, i ye a batandi, i ye a batandi. Fo wo luŋo le mu Allah subhanahu wa taala a wulita kaafiroolu kaŋ baŋ? Hani. Fo luŋ meŋ na, kiilaa faŋo, a ye a fo Allah subhanahu wa taala ka kaafiri doolu ma, wolu te i la ka a fo a ye ɲinnu muta. Wolu le tota wo luŋo to, wo luŋo to, n baadiŋolu. Macky Sall ye a miira a be meŋ ke la, a ye a bula doroŋ, a nooma doroŋ. Macky Sall te feŋ feŋ na duuma, duuma, naafiki baa le Macky Sall ti. Billahi wallahi. Jumaa le si Gambia, Sénégal, ka taa Sénégal, ka a fo ali la luwaa, ali la luwaa, ali ye a sanse? Gambiyankee si wo ke noo baŋ? President Jammeh a kasita Ala la, billahi wallahi tallahi. A ye Gambia diŋolu kanu le, wallahi billahi tallahi. A ye President Jammeh Gambia diŋolu kanu le. President Jammeh Africa diŋolu kanu. Jumaa le be kuma la UN, America? Jumaa le be kuma la jee i la mitinoo to? Jumaa le be kuma la ka Africa kuwolu fo? Jumaa le ka kuma jee ka tooɲaa fo, fo tubaaboolu be i be a juubee la, be buloo kosi la le? Ate mu President Jammeh dammaa ne ti, wallahi billahi tallahi. Ali ko ali maŋ lafi wo le la faniyaa kaŋ, Macky Sall. Ali ye kuwolu bee kuruŋ kuruŋ, ali ye élection tapali tapali. Fo Jawara tiloo to, Ala si neema niŋ kafaroo ke a niŋ sawanda foroolu bee ye. Électionoo keta, a maŋ moo ɲaafaa, i ko ali ŋa muru électionoo la. I taata a fo ŋe min to, fo England. Fo England, est-ce que jee fanaŋ be ɲaati? Jee fanaŋ be ɲaati? Ok, ali a juubee saayiŋ. M baadiŋolu, ali si a kanu n ye. Guinée, électionoo maŋ baŋ. Électionoo maŋ baŋ Guinée. Cellou ko a gaɲeta. Haa? Fo keloo naata ke Guinée, fo i ye moo jamaa le faa. I ye a je. Ok, Gambia. Électionoo keta Gambia. I ye a je. Alieu Mamadou Ndiaye siɲaa fula a be announcementoo ke la. M baadiŋolu, ali ŋa wo juubee. Meŋ foloo, foloo, foloo be mara la Gambia la électionoo la, a ye a tara a be miŋ to, a be America. A naata a ye muŋ fo? A naata a ye muŋ fo? A ko, wallahi, niŋ a tara Gambia mu banku doo le ti, kele baa le be wuli la ɲiŋ bankoo to, a daa tooɲaa le fo. Bari ɲiŋ haasidolu be meŋ duuma be kurukuru la doroŋ, ɲiŋ Macky Sall be taa doroŋ, jiyo kono doroŋ, jiyo kono doroŋ, jiyo kono doroŋ. I ye a miira fo bamboo le mu. I ye a miira fo maloo le mu. A be jiyo kono doroŋ, i ye a miira fo maloo le be jiyo kono, a be taariŋ duuma doroŋ. Moo kana kuŋo je. Ka taa doroŋ, ka taa doroŋ. Faransi, Nigeria, Côte d'Ivoire, Ghana, a ye a bee le maa, a ye a bee le maa a suŋo la. Because niŋ i dunta moto kono, i dunta avion kono, avion niŋ moto tema fo i ye taama le. A maŋ a loŋ ka a fo Ala be n jiyo la le. A maŋ a loŋ ka a fo n be meŋ ke la, n be taajiri la duuma taariŋ. Pour i ye Gambia soto, Gambia lafita meŋ ke la, a ye ke Gambia. Wallahi billahi tallahi. Allahu akbaru. M baadiŋolu, ali ŋa n na hakkiloo tu. Ko niŋ wandi bankoo, ali ŋa n na hakkiloo tu wandi bankoo to. Wandi bankoo, niŋ a tara a maŋ ke la bankoo to, i si i la hakkiloo tu Ala to. M maŋ a fo i ye hakkiloo tu Muhammad Bajaha to de. I hakkiloo tu Ala to. Because a ye meŋ fo killaa ye. He, m baadiŋolu, wo te bayi la de. Adamadiŋo niŋ i ɲebe-ɲebeta wandi bankoo la, i ye pawaa naati ka a fo itelu taa mu ɲiŋ ti. Wallahi, hani a keta kenoo le ti, n na kenoo le ti. Wallahi, billahi, tallahi. Kabiriŋ santo, kabiriŋ santo, i be loo la meŋ kaŋ teŋ, fo bankooroo la niŋ, i be a bee kuntu la ka a ke kaŋo la, by force i be a tara la le. A tara laakara luŋo la, a tara feŋ maŋ naa foloo. Wallahi, junuboo meŋ be, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kono ali ŋa wandi bankoolu bula. Ali ŋa moolu la kenoo bula. Niŋ hadamadiŋo niŋ i la kenoo maŋ ke kenoo meŋ ti, dukara a bula. A bula a ke Ala niŋ kiilaa ye a bula fesi fesi, i ye sila Ala la yangankatoo la. Hey, ko niŋ Ala la yangankatoo sekonu kiliŋ, hani sekonu kiliŋ. Wo sekonu kiliŋ. I ye tu duniyaa kono, i ye duniyaa bee gaasifeeloo ke sansoo ke kaŋo la, ka kima ke la, ka kima ke la, fo i ye jandi. Wallahi billahi, wo le fisata i ye taa Ala la yangankatoo la sekonu kiliŋ to. Wallahi billahi. Hey, feŋ be jahanaba de, ali ŋa bori jahanaba la de. I maŋ a fo niŋ moo ye a ɲiimaa ke i be taa jahanaba le, hani. Moo niŋ i ye a kuruŋo ke i be taa jahanaba le. I ye wo le fo. Ali ŋa sila. Ali ŋa sila. Saayiŋ ali a juubee sila. Hani ɲiŋ duuma, hani duuma, Macky Sall a daa be jee. Guinée la ɲiŋ problème teŋ, Macky Sall a daa be duuma, a daa be jee, a be jee, a be jee le. Macky Sall, i ye dulaa dulaa loŋ ɲiŋ banku saba kono, Macky Sall a daa be jee. Gambia, a daa be jee. Mali, a daa be jee. Guinée, a daa be jee. Macky Sall, i te sabari la baa? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ite ye a miira, ite la duniyaa, ali la arijanna be duniyaa le kono. I la arijanna, Jannatul Firdaus, ite la arijanna be i la duniyaa le kono de, Macky Sall. Because i be meŋ ke la, Allah subhanahu wa ta'ala ko, hadamadiŋo niŋ hadamadiŋo tema, a buka yamfa ali ye fo ali faŋolu ye a fo le, ali ye yamfa ɲoo ye. Yaya Jammeh hakkoo be wo tema. A te baŋ na. Haa? Guinée la ɲiŋ président fanaŋ hakkoo be i ne tema. A te baŋ na. Mali taa be jee, a te baŋ na. Ali la bankoo faŋo kono, ali la hakkoo be i niŋ wolu tema, a te baŋ na, Macky Sall. Ite Macky Sall kiliŋo ɲiŋ. Haa? Moolu be sila la, annabi ɲimmoolu wulita le duniyaa kono, i bota duniyaa kono. I ko, itolu ye faniyaa fo siiɲaa kiliŋ ne, i be sila la Allah subhanahu wa ta'ala a kana i ɲininkaa wo la laakara luŋo la. Aduŋ wo maŋ ke faniyaa ti. I ye a je, ite Macky Sall, i la kuwo le, i la kuwo i ye meŋ bo fo duniyaa 14 la. Ntolu la Gambia la ɲiŋ élection, i ye kuwo meŋ jaati de, Macky Sall faŋo ye a loŋ ne. Allahu akbar. Macky Sall, Alhu Mamadou Ndiaye. Hey, hey, n baadiŋolu, ali ŋa sabari. Wallahi billahi, ali ŋa sabari. Ali ŋa sabari. Moo wo moo be kuwo wo to, a munta ko ɲiŋ muta. I be laariŋ i la laraŋo kaŋ. Ka suutoo diyaa, ka suutoo diyaa. I ko ka suutoo diyaa. Janniŋ fanoo be ke la, Allah subhanahu wa ta'ala, a ye a ɲarelu ke i ma ko a fo a ye taa i muta. I ye naa. La ilaha illallah. Ka suutoo diyaa, ite ke suutoo diyaata ite le ba? Fanoo keta miŋ to laakara. Ali n miira wo la. Ali ŋa naafigiyaa bula wandi bankoolu kaŋ taariŋ. Ali kuwo kuwo la Yaya Jammeh kaŋ. Ali kuwo kuwo la Yaya Jammeh kaŋ, ali ko dictateur le mu, dictateur le mu, dictateur le mu. Ali ye fani, Yaya Jammeh maŋ ke dictateur ti. Yaya Jammeh tooɲaa le tambandi. A ko a be tooɲaa le tambandi la, Allah subhanahu wa ta'ala a be a konteŋ bondi la i niŋ i la dimbaayaa teema. N baadiŋo, wo le mu tooɲaa ti. Est-ce que Macky Sall nene ye wo fo ba? Est-ce que Macky Sall a fele a teŋ, niŋ Islami naafigoo? Because n te a fo la kaafiroo le mu, Allah subhanahu wa ta'ala a ye wo faramdi le, Islami, ite mu Islami le ti, kana ka a fo ɲaŋo Islami ye kaafiroo. N te a ke la. Bari Macky Sall mu Islami naafigi baa le ti. Wo le ye a tinna Allah subhanahu wa ta'ala ko Islamoo niŋ kaafiroo ka ɲoo tara jahannaba le. Ite be sali la, i be suŋ na, i be jakka bondi la. Ite saayiŋ i la suŋo ɲiŋ, i la faŋo ɲanta loŋ na ka fo, n na salijoo meŋ n be a taa la, salijoo ɲiŋ maŋ muta de. Because foloo, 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 hadamadiŋo, hadamadiŋo, i la salijoo. Kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam ye a ɲininkaa le a la ummatoolu niŋ moo doolu la taalu, annabi ɲimmoolu la taalu. I ka i bo ɲoo to, a ko ate la ummatoolu, a ka i bondi ɲoo to ɲaameŋ na salijoo. A munta ko niŋ i naata kooroo kono, ninsoolu bee be findiriŋ tek. Bari niŋ ninso doolu be jee, i niŋ mennu finta, a baloo be findiŋ, bari a siŋolu niŋ a tuloolu, wolu koyita le. Wo le mu kiilaa ti, a ko a la ummatoolu, a ka i bondi ɲoo teŋ ne. Salijoo mu kuu baa le ti de. Macky Sall saayiŋ, ite la salijoo ɲiŋ, a ye muŋ nafa i la? Because salijoo, a ka hadamadiŋo, aniŋ saloo, a ka hadamadiŋo, aniŋ jakka niŋ fenkoo, a ka kuu la i la baara, wala baara kuruŋo ɲiŋ. A ka i bondi baara kuruŋo le to. A ka i bondi baara kuruŋo to, ka i la sonomoo ɲiŋ ka seneyaa, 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 dumaŋ, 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 tare. Bari Macky Sall, i faŋolu ɲanta loŋ na ka a fo ite la salijoo a maŋ muta. Ite la saloo maŋ muta, a maŋ taa dulaa dulaa. Because i be saloo la, i be moolu tooɲi la, i be feŋ feŋ ke la. Hey, dukare, n baadiŋolu, ali ŋa kuu kendoo ɲini. Wo le ye a tinna kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ye a fo a la sahaaboolu ye. A ko ŋa meŋ ke, ali te a ke noo la. Ŋa meŋ ke, ali te a ke noo la. Hani. I ye a je. A ye meŋ ke, moo te a ke noo la. Kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a la annabi ɲimmoolu, a ye meŋ ke, moo te a ke noo la. Bari, n ko ali ye meŋ bula, ali a bula fes. Hani a keta waatoo le, hani a be ke la karoo ti. Hey, n te la karoo ɲiŋ fo de, a ke maŋ karoo fo de. A ko hani a be ke la kiliŋ ti, ali wo ke baŋ? A ko meŋ maŋ beteyaa, ali wo bula baŋ? A ko meŋ beteyaata, hani a be ke la kiliŋ ti, wo ke baŋ? N baadiŋolu, est-ce que i be pere la de? I te pere la. I te pere la. Ali Macky Sall juubee silaŋ. Macky Sall be naafigiyaa meŋ na bankoolu kaŋ taariŋ. Wandi président la, ite faŋo fele, i ye élection sisaŋ ali la bankoo ɲiŋ kaŋ. Élection ye taa, Sénégal la élection taa one week. One week, élection maŋ bo. Lookuŋ kiliŋ, Sénégal la élection be ɲaameŋ na. Lookuŋ kiliŋ. I maŋ résultat bondi. Aduŋ i be résultat fanaŋ bondi la, i ye contrôle ke la diyaameŋ to, i be contrôle ke la, aduŋ meŋ ŋa contrôle, comme n si a fo AES, meŋ ŋa contrôle ke, i ye a parandi le mine, a be contrôle fo la doroŋ, a wo tara a be baabatu la. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Aduŋ i be contrôle ɲiŋ fanaŋ ke la, ɲiŋ parti doolu la moo maŋ duŋ jee. Macky Sall la moolu be dunta le, i niŋ AES wolu be contrôle ke la konoto. N baadiŋolu, wo mu ɲiŋ moo le, ɲiŋ tilita le. Ɲiŋ tilita le. Ali n bee a juubee fo tiliŋo le be jee. Tiliŋo maŋ tara jee. Ka tili, a maŋ tili. Awa, Sénégal la, meŋ ka élection news announcement ke. A ye a fo doroŋ, paŋ, avion kono, a taata Amerika, a niŋ a la dimbaayaa. Because a ye a loŋ niŋ a maŋ taa doroŋ, a la koridaa ɲiŋ be a jani la le. Because a ye faniyaa le fo. A futata i ye journaliste ye a ɲininkaa. General Sall ye a loŋ ne ka a fo, a ye meŋ ke a maŋ kuu kendoo ke. N baadiŋolu, Macky Sall mu naafiki baa le ti. Macky Sall mu naafiki baa le ti bankoolu kaŋ taariŋ. Wallahi billahi tallahi. Ate le Gambia ɲiŋ na kuwo ɲiŋ. Ate le be sokoro, sokoro, sokoro duuma kono. Macky Sall. Allahu akbar. Billahi. Aduŋ, Allah subhanahu wa taala a ye wo fo hadamadiŋolu bee ye le, kila ye. Aduŋ kila, a ye meŋ fo kila ye, a munta ko hadamadiŋolu bee le ye a moyi. Because Alqur'aana ɲiŋ, a maŋ a jindi moo la, a ye a jindi kila Rasul sallallahu alaihi wasallam. A ko, hadamadiŋo i la siiyaa, i niŋ mennu siita, i ye i hakkiloo tu wo to. Aduŋ, ntolu si a fo ntolu niŋ Senegal siita le. Macky Sall, a maŋ Ala la kumakaŋo muta jee. Kumakaŋo miŋ naata kila la, Macky Sall, a maŋ wo jee muta. Est-ce que m maŋ a loŋ fo a karanta le walla a maŋ karaŋ ba? Hani moo wo moo bii, i maŋ karaŋ. Ntolu maŋ karaŋ, bari moolu meŋ karanta, Allah subhanahu wa taala, a ye londoo dii moolu meŋ na, because a bee maŋ ke londoo tiyo ti. A ye a dii meŋ na, meŋ naata i be a fo la Ala ko kila ko. Moo wo moo, a be Wolof kaŋo to, a be Fula kaŋo to, a be Jola kaŋo to, a be Mandinka kaŋo to, a be kaŋo bee le to. Sarakulu kaŋo to, a be a bee le to. Bari i ɲanta i ye jee faamu le.